mrantie Mom missing say Kofi Adame wono ayaso mi tie o na menka wasum sembi ayaso mi tie o na menka wasum sembi na me ne woni kra twato ansan na firi asimo na wo kro ngware o Misia no simi say Kofi Adame wono a ayaso mi tie o na menka wasum sembi ayaso mi tie o na menka wasum sembi na me ne woni kra twato ansan na firi asimo na wo kro ngware o Kofi Midi sika koko biensie na midi ajapade biensie mini misa mi baisa ebia na wa metome wane menka efie nipa wane menka o wane menka akosi kabate wane menka o nse fie nya abantene nya o nti atameta mayamwa efie nya abantene nya nti atameta mayamwa Nana Kofi wusu asanyu so na God wase uya bibia to wase o ba sukunu amedu akro no a kosua nansa na me de japade bia sewa timi ma mesi min sa Kofi ada me wo no ayaso mi ti o na menka wasu sembi ayaso mi ti o na menka wasu sembi na me le woni kra twato ago wansan me firi asemwa na wo wo kro no ware o wago Ekirikite so kutransie na komo ba wadi okutreni ansie na komba wadi abona no so efihia bia chino ma me dan ya wansore eni presam etimi ma me akowu ajame ewurade hu mi mobo enya sa ne beba aponchi biri ni su ose ne beba ne beba ti ewurade hu mi mobo enya sa ne beba ne beba ti ewurade hu mi mobo enya sa ne beba sedi me ma me kwasie ya eni beba sedi me papa kwasie ya eni beba ne beba ti ewurade hu mi mobo enya sa ne beba sedi ma me kwasie ya ne beba me beba bia ni ti wano aho ya me dia me nkoa na meso ho mami pape awumi wagwe lasa be me ajenim junior brante papa sawe obi mi say Mr. Bae yima brante fila brante disheke bebe bia ni ti wano me bebe bia ni ti wano me nkoa na meso ho me kotie masuma semwa me sama se she ho ho na me japade she bebe ni ti wano me nkoa na meso eti pata phone mu nya kom na ho di phone so mu nya din mu de bi so bebe ni na be kono na bi so ni fifi ho ma me na bebe ni ti wono de ho ye me dia me nkoa na meso ho ma bi wago pape awumi kosti kebrante mini abeme mini abaye mini bro de bebe ni ti wono me bebe ni ti wono we akola bi ana emra ni maame pa wo no obre ansa no nya wo na akwada no owo no na chese maame na nyimi na akwala na ekituwa bi to hu se eyedan ya obewu aja ne ba no na we ya maame na homete maame no so osika kokko wo ho so ka kire ne ba na Kofi me ma ma so odi se me be kwa kodi agro fans ka na obi age alwa kwa ko ye show no obi ada na age asamene ya na homete na no se Kofi se mi wuni ade me kwa asie ya Babia miti wano ehwa abeso ho ya de me kwa asie ya e ma obi aso wo nko aso ho na me nka wasum sembi na me nkyere Babia sika kokko no me de ahye te me ma me roso adade ene ka me sa asemi sa na oba anti Cecilia osim uwa swamiti and Prophet Dr. Douglas Kusi obodom adabe wonu uti na mesoa sa na Mr. Ba uwa mesoa niti Mr. Nkroma kwanta mi wa swamiti uwa mesoa uti sa na baya gruma Babia uti wonu ho na mepe minu abema kwa kuusu Prophet Dr. Joseph Mensa aba patikie akwa O.K. band
afi onye ku anansem chirikasa nti akwala no na ni abri anche bia no mame ekowo ja no na assemble ya na reho nti what the warning mama wago mo na mo ya patapafo no anka ne no obi ku ni ade ne kwase ya bonse furu ne konanim na abanachi ekonanim na abanachi ebi so beko ebi so onko akwala keto small boy se Babia ya na minim se e honhom se na nya honhom e patapa na nkrofo ne ye eti kofi ba moneta kwancha ho no hu se da bi o de one imamo so ma mi wu Babia ni ti wona de odi kan de ahyamase ansa ma obi ama ho te sa de beba eden beba afonchi bi so na kan o se de beba bebe po be enya po bebe po me o se de beba ene de beba patapa fo no munya komu na hodi fo no munya din mu de bi so Babia ne nan beko na bi so ne fifi ho ma me na Babia ne ti wona de ahoya me dia me nko na me so ho mami e pape onga be me mami e wa kwa brante acoustic be me odi shake be Babia ni ti wona me Babia ni ti wona e she Babia ni ti ka kwa no she Babia ni ti wona ma ja pade ni Babia ni ti wona e she Babia ni ti wona me nko na me so ho me sama se she ho ho na ma ja pade e she Babia ni ti wona na me nko na me so ho mami e awu me Babia ni ti wona me pe Babia e she me pe Babia e she ti ka kwa no she Babia ni ti wona ma ja pade no me pe Babia ni ti wona e she Babia ni ti wona me pe Babia ni ti wona